a pawlpi mi ama an i nekpih tang ahih manin ah a hawmthawh a um le zong ciah pah lo ding hi. Ciah mah le zong kikhak thei lai hi. Halleluiah. Hi in ah Sia Michael tawh pa unau ahih manin ah, a sam nuam, a sum hawmthawh a khak nuam, mailamah a khak beh nuam, lungdam bawl le song cih khawng a om le zong Sia Michael tungtawn a kikhak thei lai hi. Topa in hong zatsak in, a innkuan zatsak in, Tonzang mahmah zong pawlpi khalumsak in, mailam hong zatsak lai ding hi. Tuni mahmah nang a ding zatsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nang na lungsim na hon leh hong lut ding a, na khak leh hong lut lo ding hi. Guahzu hi, a iang tui a kit kuang i dawh kei leh, kuang i neih hangin a khup lam i dawh leh kicing thei lo hi. A kicin nadingin a thal lam a dawh kul a, bitsak kul lai hi. Tunin tua bangin na dawh nak leh Topa in amah zangin nang le kei a dingin hong zatsak ding hi. A man tu hen hong cih ciang tu ding a, tun a man hun Pi Jesu min tawh, khutbetna tawh muak ziahziah in a sam hi pah ni. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a hih lai biakinn sungah hong paikhawm a neu pen, a lian pen, Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Nungin, nungkal in ah revival khawmpi ah zong hun khat vei zang khin in ah, hih lai thungetna khawng zongah Pasian kammal tomno note ka zang khin a, tuni in ah hun limci mahmah zong note mai-ah zang thei in ah Pasian cidamna hong piak man nakpi takin ka lungdam hi. Tuni a hih bang ngah theihna hong gelsak siate upate khempeuh tungah zong nakpi takin ka lungdam hi. Tuni pen theihsa mah bangin ah thupi hi. Bang hang hiam cih leh, lasa siam Mangpute a kipan ahi zongin, Kamnote ahi zongin, hih laitakah sanggamnu Lun ahi ci zongin, tua ciang hih Mungte ahi zongin, Topa in ah amah phatna la hoih nono, a hoih nonote tawh Topa phatin, tu hi ciangin ah tum theih, ging thei tuamtuamte tawh Topa phatin ah hih lai munah Pasian tuni in ah i biakkhop theih man nakpi takin ka lungdam hi. Khangluite in ah la in thu hi a, thu in la i cih bangmah in tuni in ah a kisakha, a gingkhia la tampi tak za in ah, a awte uh zong siamin hoih mahmah in ah, tute khempeuh banah tuni in ah kei zong Pasian kammal zang thei ding in ah, hun pha i ngahna sungah nung in ah ka gensam bangin ah bang gen ka hiam cih leh phatna le pahtawina tawh kisai gen a, tuni in ah biakna le piakna cih tawm khat gen nuam ahih manin, tuni in ah hih i thugen ding khempeuhte lakah mihing pilna bekin cin lo ahih manin ah i gen kammal khempeuh Topa Kha Siangtho man hong sep, na hong sep kei leh a mawkna suak a, tuni pen a deuh in ah a telkhial ka hih kei leh hun a banin pai hi leh Sia Sang tan kha ding ahi tam cih khat hi in ah, tuni in ah i vekpi in tu nai lo in ah i hun khempeuh, gen ding thu khempeuh Sia Sang in ah hih hong kahto in thungetna khat hong neihsak leh ci in ah amah Jesu min tawh sam ing ei. I vekpi in ah thukim ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ngiat ung. Gamlapi panin ah Topa ka it mahmah uh Sia Suan Khup nong pia a, tuni in ah kote tawh hun zangkhawm ding hun phate nong piak lai manin na tung lungdam thu kong ko hi. Ka zaksate uh, late zong, music tumnate, han min phatna, pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Ka zak lai ding uh nangma kammal, na nasempa zanga hong pulak lai ding na hih manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Na Kha Siangtho sathau hong nilh inla, Kha Siangtho in, na Kha Siangtho in a pulak nop thute hong pulak inla, teltheihna, leihoih a kia khaici bangin ka lungtangte uh a po dingin thupha hong piaksak lai ta in. Jesu Khrist ka Pasian na min siangtho suan thugen ding pa le thugen ding le a za ngai dingte lungtangte nangma khut kuang muan kong ap in nungta Pasian. Amen. Lungdam le guai, tu kik ni le. Topa kiangah thu ngetsak Sia Sang zong nakpi takin ah lungdam hang, Topa in thupha hong piaksak hen. Tuni in ah denin thuzaksak ah ahi zongin a beisa tu sung teng hih USA ah om sung tengin ah, kong muhna sungah ci pak ni, kong muhna sungah hih pawlpi Topa in zong thupha tampi tak hong pia in, a beisa kum tampi tak lai ci ni, a beisa hun sungah zong i gamah, i khamtung gam a dingin ah na piakkhiatnate uh, na neihsate uh ahi zongin, sum le paite ahi zongin, na hunte uh ahi zongin ah, tampi tak nong zat khit ban uh ah, mailam ah zong Topa dingin a zangkhia mimal ahi zongin, innkuan ahi zongin, hih lai pawlpi ahi zongin tampi tak zang hang a, tua bek tham lo in ah hih lai mun mahmah panin ah hun zat bek ahi zongin ah siate zong hun zat hi. Amau zong a siam, a zaknop vive siate hi napi in ah, amau zong hun, amau hun tan ngah kha lo zah dongin ah, ko hong paite hih bangin ah hunte ka ngahnate uh ahi zongin, tu ciangin ah sum le paite hih bangin ah donsakna ci nei, sunsia tunna ci-in ah na hihnate uh ka ngaihsut ciang leh, denai zaksam bangin hong pai lai ding nipite khawngah i ngaihsut tak ciangin ah hun awng om het lo zah ciang dongin ah i neihsate tawh Topa dingin ah i zatsate ka ngaihsut ciangin nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin hih Pasian deihna i sepna khempeuh pen a mawkna suak het lo ding a, Pasian in ah i zatna zui-in ah thupha hong pia ding hi ci-in ah nakpi takin ah phawk hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah eite hong muang in ah, hong zang nuam in ah, ama gam lehle dingin ah nakpi takin ah Pasian in thupha hong pia nuam lai ahih manin ah eite zong Pasian hong zat theih hun lai-in ah i neihsate, i hunte kiphal taka i zat ziahziah ding pen thupi hi ci-in ah zong pulak nuam hang. Tuni Lai Siangtho mun thum khawng sim ni-in ah, a masa penpen in ah Johan laikhak a lian 4 a neu 24. Pasian in kha ahi hi. Amah biate in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding uh hi ci-in a gen hi. Roma a lian 12 a neu 1 pan. Tua ahih ciangin ute naute aw, a hing biakna a siangtho le Pasian deihna tawh kituakin na pumpi uh Pasian kiangah na piakna dingun Pasian hehpihna tawh kong thum hi. Bang hang hiam na cih uh leh tua bang hihna in a kilawm biakna nasepna ahi hi. I theihtheihsa Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah a na om theih nadingin sawmah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et dih un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piak na mu ding uh hi. I simkhiat kammal khempeuh tuni-in ah Topa na thakin eite tancianin thupha hong piaksak ta hen. Pasian adingin ah i piaksa ahi zongin, Pasian i biaknasate ahi zongin, i hihna khempeuh Topa in ah tuni-in ah ei pilna, ei siamna zah sangin ah Pasian in ah hong zatsaksa ahi zongin, i kiphalsa ahi zongin tampi tak zong om dih a, ahi zongin tuni-in ah denai gen mah bangin ah biakna le piakna cih thulu ah ka koih a, tuni-in ah Pasian adingin ah denin ah kei za dingin ah sun an dongin ah nong hih tak uh ciangin ah Pasian nasepna sungah ken ka nuntakna ah Pasian adingin ah ka sep zawh bangmah om lo. Himah taleh Pasian in ah ka hih theih ciangah Pasian in tu ciang ompih banah ahi zongin mailamah Pasian adingin bangtanin na ka sem zo lai tam maw ci-in ah ka lungsim sungah tampi tak om hi. Pasian nasep i cih pen a deuh in ah ei Zomite bang a pil tahtah siam tahtah in Pasian na kisem khol lo in ah, a pil khol lo, a siam khol lo deuh tengin Pasian na kisem in, mi a pilte a siamte, a thugen siam khawngte in zong ut khol lo hi. Pasian nasep pen a baih het lo khat zong hi in ah, ahi zongin ah Pasian in ah zang peuh leh a baih mahmah khat tawh kibang hi. Bang tangthu khat phawk kei hiam cih leh Philippine gamah pawi lianpi khat kibawl hi ci. Pawi lianpi khat a kibawl tak ciangin ah a mai-ah, mipite mai-ah lawi lian mahmah khat kikoih in ah, a kikoih tak ciangin ah tu laitakah hih lawi pen a nuisak kua om hiam? A siam penpen kidem dih hiam? Hih laitakah a nuisak peuhpeuh pen pahtawina kipia dih hi ci-in ah mipite tangko hi ci. Tua tangko laitakin ah lasiam tuamtuam ahi zongin, ciamnuih thei tuamtuam ahi zongin, hatah ci-in ah a khelkhel a om thei tuamtuam tampi takte tu bangin ah om in ah, hih kawikawi in ah ahi zongin tu lawi pen bangmah tam bel lo hi ci. Ahi zongin tu kawmkal ah pasal khat hong pai in ah, hong pai tak ciangin ah tu lawipi kiangah a bil ah hong ho in ah tu lawipi pen hong nui hi ci ve. Hong nui hi ci. Tu khit tak ciangin ah Hong pai kik leuleu in ah a bil mah ho leuleu hi ci. Tu khit tak ciangin ah a khitui hong luang hi ci ve tu lawi. Tu khit tak ciang amah hong pai leuleu in ah a bil mah hong ho leuleu tak ciangin ah tu lawipi pen tai mang hi ci ve. Hih kuaman hih lawi pen a nuihsak thei lo, bangmah a ci vet lo. Tu pasal khat in tuzah ciang dongin hong hih tak ciangin ah mipi in ah lamdang sa lua in ah mipi pen awng ziahziah in ah tu laitak panin ah a thu thei nuam lua hi ci. Mi kheltat ahi zongin, mi tei tuamtuam, lasa siam a tuamtuam tampi takin tu lawi pen a tatsak zawh loh, a kilamdang vet lo. Tu pasal khat in tuzah hong hihsak ciangin ah mipite in thei nuam ahih manin ah, bang hangin ah nang hih bang na cih leh lawi nui a, bang na cih leh a khitui hong luang a, bang na cih leh tai hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah tu pasal pa in ah a nuihna pen bangmah dang hi lo hi. Tu lawipi kiangah kei Pasian nasem hing ka cih ciangin ah nui hi ci. Tu khit tak ciangin ah bang na cih leh hong kap a, bang na cih leh a khitui hong luang hiam a cih tak ciangin ah ka khasum ka gen leh hong kap hi ci. Tu khit tak ciang bang hangin ah tai hiam a cih leh nang tawh na sem khawm ni ka cih leh tai hi ci. Tuni in ah leitungah a tuamtuam ci dei, nuam phial mah ta leh ahi hong Pasian na pen a nopna mun tampi tak a mang, Pasian nasep pen a nop lohna tampi tak om in ah, a deuh in ci leng ei i gam nuntakna haksatna hangin ah haksatna tampi tak om i theihsa hi. Tua ahih manin ah gam nihna, gam thumna khawngah Pasian nasem tampi tak i omna pen i ngaihsut tak ciang i gam haksatna hi ve. Tua ahih manin tuni in ah hih laitakah a omsa sanggamte aw, nasep nasa om mah bangin mailangah thasan unla, i pumpite i gamah gospel hong pai in ah hong hih theih loh hangin na neihsate uh tawh nakpi takin ah na sem un. Tua ahih manin ah hih lawipi nangawn in ah Pasian nasep ut lo hi. Bang hang? Kap hi. A khasum a gen ciang ut lo hi. Tuni in ah hihte ngaihsun kawmin ah i gam a dingin ah na nakpi takin sem ding hi hang ci-in ah hong pulak nuam hi. Tuni in ah i Lai Siangtho simna ah pai leng in ah biakna le piakna, biakna i cih tak ciangin ah i Lai Siangtho sim masakna ah Johan a lian 4 a neu 24 ah Pasian in kha hi a, amah biate in ah lungsim le thuman tak tawh bia ding hi a cih bangmah in, tuni in ah Pasian biakna sungah biakna ahite lakah a man biakna a om mah bangin a man lo tampi tak biakna om a, i theihsa mah bangin ah Piancil sungah Adam le Eva te i tate lak panin ah a piang masa penpen Kaina le Abel te nuntakna sungah i muhna om pah hi. I theihsa bangin ah Kaina pen amah lo kho mi ahih manin ah a lo pan a piang khaigahte tawh biakna hong pia a, ahi zongin Abel ahih leh amah gancing ahih manin ah a gan lak panin ah a limci tata a tuu a bawng a keelte tawh Pasian mai-ah biakna piakna hong nei uh hi. I theihsa bangin hihte unau in ah biakna hong luitak uh ciangin ah Kaina a sang lo a, Abel a sang hi ci-in ah mu hi hang. Tuni in ah leitungah biakna tampi tak a om mah bangin ah hih biaknate lakah piakna zong om pah a, tute lakah Pasian in ah a kipia khempeuh, a kipia khempeuh pen sang lo cih pen hih laitak pan kimu hi. Tuni in zong biakinn tampi tak om in ah, biakinn tampi tak lakah Pasian kiphat takin, Pasian kibia takin ah, ahi zongin tu laitak munah Pasian i biak dan, Pasian i phat dan, Pasian i pahtawi dan kibang lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian biakna sungah nang le kei in ah i biakna sa mah bangin ah hih Kaina le Abel te i biakna tungtawnin ah bangci danin mu i hiam ci-in ah tuni in ah a thakin ah i ngaihsut ding uh ci a. Tua ahih manin ah Kaina in ah ama i khawhna khaiguite tung panin ah a biak tak ciangin ah Pasian in sang lo a, Abel a a sanna hangin ah amah pen heh in ah, Kaina a heh ciangin a sanggampa nangawn that a, Pasian in bang ci hiam cih leh, nang zong limtakin hih lecin hong kisang ding, hong kisang lo ding hiam? Tua ahih manin nang pen mawhna in ah hong hih nuam in ah hong buk hi ci-in ah a gen hi. Tuni in ah Pasian i biak tak ciangin ah ngeina bangin biak ding hi lo a, Lungsim le thuman thutak tawh Pasian kha ahih manin ah i biak ding pen thupi hi. Tuni in ute naute aw, hih laitakah biakpiakna i piak tak ciangin ah, hih Kaina biak banga san loh biakna hi lo a, Abel biakna banga san biakna i theih nadingin ah i lungsim thupi hi. Tua ahih manin i ngaihsutna khempeuh tawh, lungsim khempeuh tawh Topa kiangah biakna i piak ding pen Pasian in a deih hi ci-in ah kimu hi. Johan masa a lian 4 sungah, Johan masa a lian 5 a neu 8 ah teci pang thum kimu hi. Si, tui, kha. Hih teng pen teci pang thum om a, tua teng i teci panna tungtawn in ah Pasian in ah biakna pen picing hi ci-in ah sang hi. Tuni in ute naute aw, tanglai in ah mi siangthote in Pasian a biaknate uh i ngaihsut tak ciangin ah, i theihsa bangin ah Karmel mual ah Elijah le Baal kang 450-te biakpiaknate zong kimu hi. Hih i et tak ciangin ah Baal kang 450-te le Elijah-te i biakpiaknate Karmel mual ah hong kidem tak ciangin ah, amaute i vanzatte ahi zongin ahih dan khempeuh a kibang hi. Kibang in ah bawngtal khat tuak hi-in, Baal kang 450-te in ah hong hih masa i theihsa mah bangin hong hih in ah, a bawngte uh go in ah, a tungah singte koih in ah, tua bangin ah amau hong hih tak uh ciangin amaute in ah sun thapa zin ah a biakpiaknate uh a pasiante mai uah kiko in ah, awng in hi mah taleh a biakpiakna uh kilamdang lo hi. Elijah in bang ci lai hiam cih leh, bangbang zong na Pasian uh ihmu hi kha ding hi, hoihtakin awng ngawh lai un. Tua hi kei leh vak hi ding hi. Tua hi kei leh a man loh laitak hi ding hi, ci-in ah Elijah nangawn in gen hi. Amau Baal kamsangte bang ci lai hiam cih leh, sikzum tua hi zongin kikui in ah, si uh luang zah dong in ah kikhuk in ah, biakpiakna a piak uh hangin ah a biakpiakna uh kilamdang vet lo hi, Pasian sang vet lo hi. Ahi zongin tua teng man tak ciangin ah i theihsa bangin Elijah hong kipan a, Elijah in ah a kisusiasa biakna tau khat hong puahthak in ah, tu laitakah biakna tau khat hong hih in ah, bawng hong go in ah, bawng tek a sa tek a sem nen khit ciangin ah biakna tau tungah koih a, tua khit tak ciangin ah mei hong koih in ah, a kimkot ah i theihsa mah bangin ah tui hong sung in ah, a na khempeuh tui buak in ah a kimkot gim in ah tui kicing hi. Elijah in ah thu ngen in ah hong hih tak ciangin ah, vantung panin ah Pasian in ah a biakpiakna sang ahih manin ah, vantung panin ah mei hong kiasuk in ah, Elijah i biakpiakna ahi a singte a sa teng khempeuh kangtum bek tham lo in ah, a kimkot a tui kicing khempeuh dong in ah kangtum mang hi. Halleluiah. Tuni in ah hih Elijah i biakna pen Pasian in a sanna in ah, Pasian deihna tawh kituakin biakna pia ahih manin ah Pasian in a sang hi. Baal kamsangte ahih leh amau a Pasian uh a si Pasian hi in ah, amau zong nakpitakin bia in ah, gantek go in ah, singte koih in hi mah taleh biakna pen kilamdang vet lo hi. Tuni in ah hih Elijah i biakpiakna i theihsa bangin ah, si ahi zongin, tui ahi zongin, kha ahi zongin ah, amau hih biakpiakna sungah a kicing takin ah hong om a, si ci-in ah hih bawng a gawh tak ciangin ah bawng tungtawn in ah si a luan loin phamawh hi. Tua ciangin ah tui i cih pen a kimkot bek tham loin ah a biakna tau tungah tui a sun tak ciangin ah tui khempeuh a kimkot in ah dim in ah, vantung panin ah meikuang a kiatsuk in ah Kha Siangtho hi in ah, Elijah i biakna pen Pasian in sang hi ci-in ah i muhsa mah bangin, tuni in ah biakpiakna sungah Pasian san loh biakna le Pasian san biakna om i cih mah bangin, tuni in ah eite in ah i biakpiakna ah Pasian san theih biakpiakna ahi theih tawntung ding pen thupi hi. Tuni in ah Pasian biakna ah, Pasian i piakna ah ahi zongin, tuni in ah hih Baal kamsangte biakna bangin ah mi tampi takte biakna a om om kha ding a, ahi zongin tuni in ah Elijah biakna bangin ah eite in i biakpiakna khempeuh Topa san biakpiakna hisak ta hen. Sawltakte hun lai in ah Paul in ah bang ci hiam cih leh, Athen khuate khua a nawk tak ciangin ah ci hi ve. Athen khuate aw, note in ah ka et tak ciangin ah na laisuanna pan un ah a kithei lo Pasian a dia biakna na cih uh pen bang na deihna uh hiam ci-in ah Paul in na na tai ahi ve. Tuni-in ah a kithei lo ahi zongin a theih lo uh Pasian a dingin mi tampi takin ah a piaknate bang hi lo-in ah tuni-in ah i theih sitsiat i tel mahmah Pasian biakpiakna sungah tuni-in ah eite in a pia hih dih pen nakpi takin thupi hi. Khanglui lai-in ah ci ni, biakna sungah khanglui lai dawi biakna ah bangcin pia hiam cih leh tual biakna bangah khangluite in ah biakna a piak tak uh ciangin ah a gawh dih uh gan pen nakpi takin sittel uh hi. Tu gan pen cidam maw cidam lo, hemna nei maw, ahih kei leh kum khat cing maw cing lo, tua ahih kei leh a pawl a gial cih khawng hi lo-in ah nam khat ci khat lian a cidam kum khat a cing khinsa bek tawh khangluite in dawi a biak nangawn uh ciangin ah na na hih uh hi. Tu biak a piak tak uh, biakna a piak tak uh ciangin bangcin na hih lai hiam cih leh a phuisam siampite in ah a phuisamna panin ahi zongin a gan dang khempeuh pen a mite in ne a ahi zongin tu a dawi piakna lianah a piakna lianah bangteng na zang hiam cih ciangin ah a sungkua teng pa kim hi. Tu khit tak ciangin ah a bilgel pa hi, a muk pa sak hi, a mei pa sak in ah a khe teng pa sak hi. Hih tanglai-in ah dawi biakna nangawn ah a piak tak uh ciangin ah gan pumpi tung khat ah a kisam teng a kim takin ah biakna a piak mah bangin ah dawi tungah tu bangin ah biakna a lui tak uh ciangin ah a kimin pia kei leh amau a zehpik dih a khial dih danin ah a simang dingin kituat ahih manin ah biakna a piak tak uh ciangin ah siampipa i phuisamna panin ah a piak dih na teng pen a kim loh dih nakpi takin dah in ah a sittel uh hi. Tuni-in ah hiah Malakhi sungah Topa in bang ci hiam cih leh note in ah sawma khat a kimin ka biakinn ah hong paipih un ci ngiat hi. Tuni-in ah eite in zong biakpiakna ahi zongin Pasian in i piakna ah sawma khatte lakah ahi zongin i piaknate tungah a kimin ci ngiat hi Topa in. Hih dawi biate in zong a piak tak uh ciangin ah a gawh uh gan, den a gen mah bangin ah a poi peuh, a khelbai peuh, a mittaw peuh, a gina lo peuh tawh biakna piakna dingin ah na zang lo uh hi. A gawh dih uh gan pen cidam maw cidam lo ci-in nakpi takin sittel in ah a sittel khit tak uh ciang a cidam sitna a om lo gan tawh biakna lui in ah tua gan tungah den a gen mah bangin ah a khut a khe ci ni, a bil, a mit, a nak, a sungkua kim takin ah tu teng a pa theih nadingin ah siampite in ah nakpi takin sittel in ah tu tawh biakna na pia uh hi. Tuni-in ah eite in zong i biakpiakna ah Pasian adingin ah i hihnate ah nakpi takin ah i Pasian adingin ah a siangtho a kim i hih theih dih pen Pasian in deih hi ci-in ah i phawk ding uh sia. Tonzang ah Hau Cin Khupte om lai-in ah thu nei mahmah i man uh amau leitung khempeuh ah ci ni, ganhing na khempeuh tungah thu nei. Thu nei in ah mi khat in ah gan a gawh leh a liang kipuaksak ahi ve. Gamsa mat leh a liang, lo khawhna panin ah gui le gah tuk tha khal tha ahi zongin tuk kan khal an tu bangin ah amau kai ngiat ahi ve. Tu leh Songtheu in ah ka khan sunga innpite tunga ka gualzawhna nuam penpen ci-a a gen ngei ka za khat bang om hiam cih leh Songtheu in ah lo ah an cing hi ci ve, vaimim. Vaimim cing in ah vaimim a cin tak cianga a vaimim khempeuh ngal in nek ahi ci ve. Ngal in a nek tak ciang amah zong ngaihsun ngaihsun in ah Songtheu in ah innpite kiangah lengna paisak hi ci ve. Bang bai zongin ah ka lo ah kan khempeuh na ngal un hong nek kaihsak ahih manin ah bung 20 hong lo un ci-in ah lengna paisak hi ci. A cih tak cianga innpite in zong ngaihsun ngaihsun in ah bung 10 tawh thum hi ci ve. Bung 10 tawh thum in tu pen Songtheu in ka khan sunga innpite tungah ka gualzawh tu mah nuamsa pen ngai ci ci ve. Tua ka gen nopna in bang hiam cih leh ukpite in ah a uk laitak un ah ukpite a gensia hi kei a, a man gen hi a, amau gamsate nangawn tungah ko a hi ci-in ah a man khat om leh a liang kai in ah, innsa nangawn a kiuah tak ciang a liang kai in ah, den a i cih bang tuk tha khal tha hi zongin ah la hi. Tuni-in ah tu bang dan a kilak hi lo-in ah Pasian in ah eite in ah i neihsa ahi zongin, Pasian hong piaksate ahi zongin ah, mantakin biakpiakna i piak dingin ah Pasian in hong deih hi. Tuni-in ah eite in ah hih innpite in ah, saman khat om leh amau khawi sai lo napi-in, mawtaw amau vak sai lo napi-in a liang khat kai ngiangngiang ahi ve. Tua pen a thuneihna hi-in ah, Pasian in ah tuni-in ah nang le kei tungah biakpiakna i piak tak ciangin ah, ama mai-ah a siangtho a namtui takin ah Pasian a dingin ah i piak theih nading. Paul in ah Roma pawlpite kiangah, ute naute aw, a hing biakna siangtho ci-in ah a gen ngiangngiang mah bangin, tuni-in ah i biakpiaknate in ah a siangtho le a namtui Pasian a dingin a suah ding thupi hi. Dena i cih mah bangin ah Pasian san theih loh biakna tampi tak om ahih manin, Pasian san theih lohna biakpiakna hi lo-in ah, Pasian san theih a namtui biakpiakna neih theih nadingin ah, tuni-in ah i neihsa khempeuh pen ei a khat zong om lo hi. Dena innpite na hih leh amau gam sunga na khempeuhte nangawn ko a hi a ci ahi ve. Ahi hong tuni-in ah ei a khat bek om lo hi. I mawtawte nangawn Pasian hong kawm hi bek hi, ei a hi lo hi. I innte nangawn ei a taktak hi lo hi. Pasian hong kawm hi bek hi. Tua ahih manin i zi tate nangawn zong ei a hi ciangin ei a hi khin taktak lo hi. Tua ahih manin ah a nuntakna ei khut sungah om lo hi. Na khempeuh Pasian hong piak, Pasian hong kop, Pasian hong zatsak bek hi a, tuni-in ah nang le kei in a hoih pen a i zat theih ding thupi hi. Tuni-in ah eite in ah Pasian i zahtakna ahi zongin, Pasian a dingin piakna ahi zongin ah, dena i gen mah bangin tanglai i pu i pate in ah dawi bia khangluite nangawn in ah, dawi a biak tak uh ciangin, biakpiakna a piak tak uh ciangin ah, amau pen a zehpik deuhdah lua mahmah in ah hih khialkhial bek uh hi. Tua ahih manin lungsim ngaihsutna cihtakna le amau tua biak uh dawi pen a biakkhelh deuhdah lua mahmah ahih ciang uh a, a gawhgan ahi zongin a hihna khempeuh ah a zatkhelh deuhdah hi. Ahi zongin tuhun tak ciang ei Khristian tampi takte in ah Pasian pen tuzah dongin kithuklak lo thei hi. Tua ahih manin ah dena Kaina le Abel biakpiaknate banga Pasian san loh biakna tampi tak om ahih manin tuni-in ah Pasian san biakna i hihna khempeuh pen a hih ding thupi hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Sente in ah singgah khawng a muh tak uh ciangin ah, singgah limci khawng a muh tak uh ciangin ah a biakna tau uh phawk hi ci ve. Japan te in ah singgah limci khawng a muh uh leh a nu le a pa phawk hi ci ve. Ahi hang Korea te in ah na hoih khat a muh uh leh a pastor te uh phawk hi ci ve. Tuni kibang lo hi maw guai. Pastor te phawk i ngiat tak cianga Pasian phawk cih nopna hi pah hi ve. Tua ciang Pasian a dingin i piak tak ciangin, gentehna in a limci penpen, a hoih penpen ta Pasian in a deih hi zaw hi. En bel a limci pente khawng ei a deih ci-in maw taw, ci dan ahi in, a limci pha lo teng, ahih kei a gina la pha lo teng, koi lo khat lamah ci dan khat a kizang thei ahih mana. Tua ahih manin tuni-in ah i biakpiakna sungah i hihna khempeuh ah Pasian tawh i kizopna pen nakpi takin a thupi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah i hihna khempeuh ah Pasian deih le Pasian san theih a hing a namtui biakpiakna a hih tawntung ding pen thupi hi. Tua ahih manin sawma khat piakna tawh kisai ahi zongin ah tuni-in ah i theihsa hi mah taleh, a malin ah tawmkhat i gen suk nuam hi. Sumpi khawng i piak tak ciangin ah ci ni. Sumpi khawng i piak tak ciangin ah khatna bang i ngaihsut ding ut ki hiam cih leh, Topa mah a pia i hih lam pen i ngaihsut ding thupi hi. Pawlkhatte in ah Topa a pia i hih lam kiphawk kha lo in ah i siate a ding peuh ah a pia kisa kha thei ahi ve. A mihing peuh a pia kisa kha thei in ah pawlkhatte in thupi ngaihsut lo thei ahi ve. Sumpi khawng i piak, sawma khat khawng i piak tak cianga i siate amau nek ding dan a kituat in ah kithupi ngaihsut lo thei, kilim ngaihsut lo thei in ah, tu bang dan a mi tampi tak in ah a pia om kha thei hi. Gentehna in ah an pal khawng ahi zongin, na khat peuhpeuh i hih tak ciangin ah Pasian taktak, a nungta Pasian, ei hong bawlpa, hong neipa, hong kempa taktak a pia kituat kha lo in ah i pawlpi peuh a pia, i siate peuh a pia, i upate peuh a pia dan a kituat kha thei hiam? Tu dih lo in ah Pasian taktak a pia i hihna pen a thakin i phawk ding uh siang. A nihna ah Topa i piak theih manin ah nuam dih hiang ci. Cihnopna ah Topa pia thei lo mi tampi tak om lai hi guai. Tu hi tak ciang Topa i piak theih banah mi tampi takin ah Topa pia thei loin, Topa cih thei loin ah, eimah mahmah i hoihsakna lel ahi zongin, Pasian a nungta Pasian cih telmel lo inah, ngeina dan inah biakna tampi tak inah a pia uh tampi tak om hi. Cihnopna ah a nungta Pasian ahi lo, singbul suangbul ahi zongin, ni le kha bia tampi takte inah piakna ahi zongin, Kawlte but, milim biate bang pen amau piakna citak mahmah, a hat mahmahte uh ahi ve. Ahi zongin tuni inah eite in i piak tak ciang inah, Topa taktak, van le lei a bawl Pasian taktak a pia i hihna pen nakpi tak inah i phawk ding thupi hi ci inah kigen suak nuam ing. A thumna ah hong piak thuphate hang inah nuam ni. Hong piak thupha cih tak ciang inah Pasian inah tuni inah nang le kei Pasian thupha tampi takte lakah i gen khit zawh loh om hi. Tuni inah i dihkhuihte ahi zongin, i dawntuite ahi zongin, i silhpuan, nikten puansilh ahi zongin, inn le lo ahi zongin, Pasian hong piaksa ante nangawn gilvah takah i nek theihnate ahi zongin, Pasian inah i tawldam nading inah zan hun sungah, ihmut hun sungah nuam takah i ihmut theihnate ahi zongin Pasian thupha tampi tak hi. Tua ahih manin tu Pasian hong piak thupha tampi takte pen Pasian i piak kik theih pen nakpi takin a lungdam huai hi. Pasian i phawk kik theih pen nakpi takin a lungdam huai hi. Tua ahih manin ah mi tampi takin a piapa, a neipa phawk kha lo inah mi tampi tak kiom kha. Tuni inah eite inah hong piangsakpa, hong neipa pen i phawk theih pen mi hamphate hi hang ci inah gen nuam hang. A lina ah iksinna, hazatna nei lo ding hi hang ci. Dena i gensa mah bangin mi pawlkhatte inah a piak tak uh ciang inah a mi en kha ahih man inah hazatna zong nei kha thei hi. A piaknate itsik zaw inah, aw, hih ka na aw ei, a beimang ding bangin kituat kha inah, pawlkhatte in pammaihsakna, a beimang ding leh a mangthang ding inah kituat kha ahih man ah itsikna, hazatna tampi tak nei kha thei. Tu pen Pasian in deih het lo hi. Tua ahih man Pasian a deih i piakna khat peuhpeuh pen iksik het lo, haza het lo inah phaltak inah Topa i piak ding pen thupi hi ci inah gen nuam ing. A ngana ah phalna le piaknopna tawh pia ding hi hang ci. Phalna i cih tak ciang inah, dena i cih manin i pawlpi inah piak ding hi, sawma khat. Tua ahih kei leh piakna pen Lai Siangtho gen hi cih mai tawh hi lo inah, eimau mahmah kizo tak inah i lungsim sungah phaltak inah i piak khat peuhpeuh pen i hih nakpi takin Pasian in deih hi. Tua ahih manin i piak khempeuh pen phalna tawh, piaknopna lungsim tawh i piak ding pen thupi in tu-in man nei hi ci inah gen nuam ing. A gukna ah mailam ah a tamzaw i piak zawh nang sawm ding hi hang ci. Cihnopna tuni inah sawma khat pen en 1000 khia ci ni. Tu 1000 pen i khiat teng tawh ei nuam ziau. Ahi zong inah tu 1000 tuni a Pasian i dia pia zo hi leh, mai nipi nak ciang i ke mai kha tu sangah tamzaw i piak zawh nading inah nakpi takin i hanciam ding. Pasian kiangah thu i nget ding hi. Ei bel i piakna zahzah tawh lungkim thei inah om mai hi a. Ahi zongin Pasian a ding inah tu i piak zah sangin mailam ah a tamzaw sem i piak zawh nading inah nakpi takin a hanciam a thu nget ding hi ci. A sagihna ah i piak sum le vante zahtak bawl ding hi hang ci. Ei Kawlgam lam bah hih lamah bel ahih leh dollar khawng tu bangin a kihih gawp kei inah, ei lamah pawlkhat kheltat cinah sumpi bang pen i sim tak cianga phel gawp lianga a om mai ve maw guai. Pawlkhat ten khep vet vat inah khauh velval lianga, zial velval inah khep vet vat lianga ahi om inah, tu bang dana Pasian i deih piak ding sum khawng zong pen khep gawp ding lo. I piak van ahi zongin, sum ahi zongin zahtak bawl hi hang ci. Cihnopna tua sum a pai zahtak hi zaw loin i piak ding pai zahtakna hang inah neu bawl lo ding. Gentehna in mi khat inah nang sum hong pia henla, tu hong piak pen deihtak inah a nap khawng siang na gawp inah tu khit tak ciang hong pia le pen nuam het lo in ahi ve. Tuni inah i piak Pasian pen zahtak inah i piak vante sum le paite zong hoihtakin zahtak bawl inah hih ding hi hang. Sum sia taktak khawng Pasian lamah pia lo ding maw? I Kawlgam khawng bangah amau hih sum bang a siat tak uh ciang ua, a hal dih tak uh ciang ua, a deuh a tua i awng san tuanna bang pen amau hih kha inah tu teng hal lo inah a dang teng hal cih bang dana, tu bang nangawn donga leitungah kumpi nangawn, ahih kei leh mi vang nei nangawn kizahtak ahi ve. Ahi zongin tuni inah Pasian i piak ding na khempeuh pen zahtak bawl inah thupisak ding hi hang. Tu ciangin a giatna ah sawmah khat pen Pasian ah kuate pen i da hi inah, Gentehna in Pasian in ah kua ngen in ah khat ei hong cih leh pen lungkip huai lua ve maw? Ahi zongin Pasian in 10 lakah khat kei hong pia un hong ci ngei uh ai ve. Seh 10 sungah seh khat kei hong pia un a ci in, ahi hang kua teng pen en zat theih nadingin ah Pasian in hong pia ai ve. Tua ahih manin ah 10 lakah kuate pen ei a hi a, khat pen Pasian ahih manin, tuni-in tu kua Pasian in zat theihna hong piak zong nakpi takin lungdam ding hi lai hi. Halleluiah. Tuni-in ah tu kua teng pen Pasian hong ngen zaw in khat aman ei a dingin ah hong ci hi leh pia ngam lo tak ding hiam maw tua ai. Ahi zongin tuni-in ah Pasian in 10 lakah khat hong ngen hi. Cia-in ah kuana a tam manin ah kisial lo in ah, a tawm manin ah kisuang lo ding hi hang ci. Tuni-in ah pawlkhatte pen sumpi khawng a tam a piak ciangin ah kisial nuam pian, kitheisak nuam pianin, pawlkhatte leuleu a tawm i hih tak ciangin kisuang tak thei hi hang. Tuni-in ah hih a tawm a tam ah i lungsim pen koih lo in ah, i hih theih zahzah pen Pasian a i piakna hi ci-in ah phawk ding hi hang. Khatvei Topa Jesu leitungah a pai lai-in ah mite in ah sumpite pia in ah pai ziahziah ci ven maw? Pawlkhatte bang leng nangawn tong nawn hi ci ve. Ahi zongin Topa Jesu in na en gige in ah tulak panin ah a den tak ciangin ah Topa Jesu in ah numeinu khiat pen tam pen hi ci ve. Tu numeinu pen ahih leh dangka san pai nih bek khia hi ci ve. Ahi zongin Topa Jesu in bang hangin tu numeinu tamsa pen hiam i cih ciangin ah, tu a dang tengin ah leng nangawn tong nawn tengin pen a neih lak panin tawmkha bek a pia hi. Ahi zong tu numei meigongnu in ah a neih khempeuh lak pan ah a piak ahih manin inn ah om nawn lo. Tu hi tak ciangin ah Elijah a vak meigongnu zong en pak leng e. Buh nel an nel a om nawn lo, a sathau bing a la sathau a om nawn lo. A neih khempeuh a piak ahih ciangin Pasian pen nakpi takin nuam. Tua ahih manin a tawm manin ah kisuang lo ding a, a tam manin ah kisial lo ding hi hang ci-in ah gen nuam hang ei guai. Tua ciangin ah a sawmna ah i piak sumpi khawng pawlkhatte in tam a piak pian uh ciangin a zatna khawng kankan thei ven maw? Tua zatna khawng pen i piak khit tak ciangin ah kan luat hoih lo hi ci ve. Tua ahih manin ah a zatna khawng eite in ah i theih nuam nawn lo dia Pasian lungkim takin i piak khit ciangin ah i hih ding pen thupi hi ci-in ah gen nuam hang ei. Tua hi tak ciang i piak khat peuhpeuh pen hih a biakinn ah i piak khit tak ciangin ah i siampite, i upate ahi zongin, i siate ahi zongin amau a pen pai kha ci-in ah, ahi zongin sawm ah khat khawng i piak dih tak ciangin ah i piak zahzah pen hi thei leh en inn panin ah ap masa ngiat zo leng hoih hi ci. Tua ahih manin en ap se lo in ah paipih ziau in, ei, i sawm ah khat pua vo peuh kici ziau in, tua bang dan a inn ah ap mel lo in ah biakinn khawng ah koih in ah, ahi zong a thu neih kik sawm nuam mahmah thei pawlkhat om ve maw? Tua hi lo in ah inn mah panin ah ei innkuan mahmah in zong deihtakin ah i piak zawh ding sum pen sawm ah khat khawng nakpi takin ap zo leng in ah hoih hi ci-in ah kigen thuah nuam hang. A tawpna ah tua i sumpi i piaksa khawngte pen i leitawi kik loh ding pen nakpi takin hoih penpen hi ci-in ah kigen nuam hang ei guai. Tuni-in ah na theihsa vive uh hi ding hi. Na telsa vive uh hi ding hi. Ahi zongin tuni-in ah i gen nop ah bang hiam cih leh, den a i gen mah bangin ah hih lai-ah hih pawlpi pen nakpi takin ah i gam lam a ten zong muang mahmah hi ve. Huhna khawng lai khawng paipai mai thei a um ka ve maw? Biakinn a dia zongin bang ai dia zong cih khawng. Tua hi tak ciangin no hih lai pan a zinte ahi zongin na piak tuamtuam uh, na sunsia tun tuamtuam uh ahi zongin tampi tak om ding hi. Ahi zongin tuni-in ah Pasian in ah ei mi muan thei a i om pen nakpi takin i pawlpi thupi hi a. Tua ahih manin i piak nasa tampi tak om ding hi. Tua ahih manin mailam zongah hih bang mah in ah sawm ah khat ahi zongin Pasian a dingin biakpiakna tuamtuam, citpiaknate ahi zongin, upna kamciamte ahi zongin, lapgipte ahi zongin ah Topa in ah piapia zo dingin ah i mimal ahi zong pawlpi ahi zongin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih note theih loh thu hong gen kei kei zaw a, tuni-in ah i sem nasa Pasian in ah ei hong muanna le hong koihna tawh kizui in ah i hih nasa le i piak nasa le mailamah mite hong muanna tawh kizui in ahi zongin Pasian in ah kei bang ciang hong koih a, Pasian bang ciang dingin kei hong muang a, ka gam ahi zongin ka mipihte a dingin ah ken bangci na sem zo ding ka hiam? Tuni-in ah leitungah biakpiakna tampi tak om mah taleh Pasian san loh biaknate om a, ahi zongin ken ka biakpiakna in ah, ahih kei leh kei ka upna in ah, kei ka teci panna in ah situi kha tawh teci panna upna kalsuan ka hih mah bangin tuni-in ah hih ka upna le ka teci panna le ka nasepna in ah Pasian san theih biakpiakna ahih mah bangin ah mi tampi takte in ah hiat thei lo mite in ah a thei theih nading ahi zongin, kei va panin ah amaute kiangah ka pumpi ka va kihel theih loh hangin, sawma khatte zongin citpiakna tuamtuam deihsa tawh piakna in ah nakpi takin na lianpi sem ahih manin, lamnapi takah na sem thei manin, i sep nasate zongin mailam i sep lai nadingte Pasian in ah eite tungtawn ah na sem nadingte tungtawn en hei zongin ah tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Tuni in i sep nasate pen nakpi takin ah manpha hi, thupi hi. Tua ahih manin ah ei hihna zah ciang dongin ah, ei hihna zah sangin ah Pasian in ah nang le kei pen hong muang hi. I gam sungah AMSA pawlpite ahi zongin, a om nai lo munah pawlpite lakah ahi zongin, gammial ahi zongin ah tuni in ah nang le kei in ah Pasian in ah ei pumpi ahi zongin, i innkuan a i ngah sawma khatte ahi zongin, tua hi kei leh pek khat pek nih tua ahi zongin, i thalawhsa sum le paite Pasian ei tungtawn hong piakte tua ahi zongin ah i gam mah na sem dingin ah Pasian in hong muang hi. Hih lai pen i theihsa bangin ah USA gam sungah ei Oneness pawlpi sungah a picing mahmah le a bucing mahmah pawlpi na hi uh a, khangno ahi zongin, nupi ahi zongin, siate upate ahi zongin a picing mahmah pawlpi na hi mah bangun, tuni in ah nasep nasa uh tampite lakah le Pasian a dia piakkhiatna, i biakpiaknate zong a sanhuai biakpiakna le a picing biakpiakna hi mah bangin, mailam ah zong Topa in ah ei nasepna tungtawnin, i biakpiakna tungtawnin, i piakkhiatna tungtawnin Pasian in ah i gam sungah khuazing lakah khuavak a tangsak ding ahi zongin, a thei lo mi tampi takte in a theih theih nading ahi zongin, tuni in ah thanem mite in thahatna a ngah theih nadingin, Pasian phatna mi tampi takin ah ei tungtawnin ah suahtakna tampi tak a ngah theih nadingin ah, tuni in i piak nasa le i biakpiaknate tungtawnin ah Pasian in ah thupha tampi tak hong pia hi. Mailam ah thupha tampi tak hong pia lai ding hi ci-in ah tuni in ah tua bang dan teng tawh khatthotna a kinei hi ni. Tuni in ah ka gen nop penpen a bang hiam cih leh, biakna om a, biakna le piakna kikhen thei lo hi. Tua ahih manin tanglai lawkite in biakna piak tak uh ciangin, a biakna piakna uh a gawh ding gan nangawn uh deihtakin sittel in ah, bukim takin ah a hih tak uh ciangin, Pasian in ah tuh dawi tunga piak hi napi in ah thupha pia thei lai hi. Tua ahih manin tuni in ah en a nungta Pasian i biakpiakna ah, Lai Siangtho sungah Pasian hong kal om mah bangin sawma khatte zong kimtakin ah piak theih nading ahi zongin, tu khit tak ciangin ah eite in ah Paul in a cih bang mahin, eite in ah a siangtho a namtui biakpiakna, eimau pumpi mahmah, eimau pumpi mahmah kipia in Pasian mai-ah a namtui biakpiaknate a suah theih nading ahi zongin, Kaina le Abelte biakpiakna tungtawnin ah Pasian san biakpiaknate hih theih nading ahi zongin, Elijah le Baal kamsang 450te in ah Karmel mual ah biakpiakna pia ahihna tungtawnin Pasian in Elijah biakpiaknate sangin ah meikuang in ah a liah tum mah bangin, tuni in ah i biakpiakna sate beng gen loin ah, mailam ah i biakpiakna le piakkhiatna khempeuh in ah Topa in ah a namtui le a siangtho biakpiaknate suak in ah mi tampi takin zong hong muhpih hong theihpih ahih theih nadingin ah, Topa in ah i sepna sate khempeuh, i biakpiakna sa khempeuh, i piakkhiatna khempeuh Topa in ah a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le. Honte siate tungah piak ni le.